Bisiwini li, bidi iti biani. Tiganna duba medando, lumesha bido zandaguyu, girani magulaki do tigiko. Kagigi ri nigului li nesa, lubima kanazagu shubido. Tigi echelu yanna ma binigendali. Kinya acha gie bigwa, kwananashi, kubanashi, nissa nejuladi, girabe ushandu, rarica besa duli. Manifiéstate, danos una señal para saber que a esta casa has llegado. En la mesa del santo puedes contemplar las ofrendas que para recibirte preparamos. Encendidas están las velas para indicarte el camino. Flota el incienso en el aire para que el espíritu que hoy eres se alegre. No faltan las flores amarillas, los panes, las frutas, el agua y el chocolate. Cada mes de octubre aquí te habremos de esperar. Y bueno, esta idea de la manifestación de los espíritus también tiene que ver con una creencia que cuando ya está preparada la ofrenda, generalmente pues ponemos frutas como manzanas, naranjas, cañas, chocolate, agua. Entonces es bastante común que en octubre, pues cuando ya está la ofrenda y la familia está reunida alrededor de la ofrenda, ocurra algo como que se cae una manzana y empieza a rodar por los escalones, ¿no? O de repente alguna vela se apaga, o también pues como se pone el agua, se pone el chocolate, que alguna de estas vasijas se caiga, se derrame líquido. Entonces todo esto es interpretado como una señal de que las almas ya llegaron, de que ya están entre nosotros, ya están con la familia. Entonces lo que se espera tradicionalmente es que sí ocurra un movimiento, sí haya algo que indique la presencia de las almas, que indique que ya llegaron, que ya están de visita, ya están con nosotros, ¿no? Entonces es bastante común que sí ocurra además algún movimiento de estos que les digo, que pues una manzana ruede, una naranja ruede, algo se derrame, y eso no, es como la señal o es lo que nos va a indicar que el alma ya está con nosotros, ya nos está visitando, ya está compartiendo con nosotros, ya probó lo que está en la ofrenda, en el altar. Entonces que sí vino, que sí cumplió con su visita. Y así en Navana, cuando es cercano a Semana Santa, ya nos toca a nosotros ir a devolver esta visita al cementerio, ¿no? Pues me despido con un poema. Bueno, ya para no robarles más tiempo, voy a despedirme con este poema que se llama No me verás morir. Kisuyuna agate. Kisuyuna agate, kisanda gusianduna, na angagnyo bishoselu, dijayosho bishosegolalu, girani mavisi akajikali, nissaru una tigesa mastalle jibibani, tinayaga nismana bana vinitti la devandaga, kisuyuna agate. Tinanga ti jumisura kani ibiruna bishose vendabwa. Benda ni gudo diushi, benda ni bicharu ati leshu ni gucitte geu ni gubili cibisu, cinyabisu ni rindani lushice, skippi lungana, ne kisu uyuna agatte. Ne kasa kusho magiratu se, kisu uyuna agatte. Si utijuvaga ciladegi shinu ulunesa, da anigiji di sabigetta. Nella agosibani gendabani, nella agaccagetta scendanu, nella agosibani stigianu, ne kisuyuna agatte, ti saccano una dippa, ti sabani no shaci, ti riundastino kisatti, ti saccano la'anu ne lì, ne cacingicinginu, ne sciugici la iunigu, ne miciaccia ni sato, ne saccano stalle la cido, na segicci scenda binisa, ne kisuyu gatte, kisuyu na agatte, kisuyu dio na agatte. No me verás morir, no podrás olvidarme. Soy tu madre, tu padre, la vieja palabra de tu abuelo, la costumbre de los tiempos, la lágrima que brota de un anciano sauce, la más triste de las ramas perdida entre las hojas. No me verás morir porque soy un cesto de carrizo donde aún se mueven las tenazas del papá del camarón, el pescado que Dios comió, la serpiente que devoró un conejo, el conejo que siempre se burló del coyote,
el coyote que tragó un panal de avispas, la miel que brota de mis senos, tu ombligo soy y no me verás morir. Aunque creas que todos se han marchado, no me verás morir. Habrá una semilla entre los matorrales del camino que a esta tierra ha de volver y sembrará el futuro y será alimento de nuestras almas y renacerá nuestra palabra y no me verás morir porque seremos fuertes, porque seremos siempre vivos, porque nuestro canto será eterno, porque seremos nosotros y tú y los hijos de nuestros hijos y el temblor de la tierra que sacudirá el mar y seremos muchos corazones aferrados a la esencia de los Vinizá y no me verás morir. No me verás morir, no me verás morir. Dios que Pelato. Muchas gracias.